Songonima dihamu hula-hula nami Raja Guguk ngasahat tamu tu bagas namion partik kenok pasahat taima tuhamuna. Boleh tema dihamuna Raja ni awang boro nami Raja Silain. Dison marna tapak dohan hula-hula ni anak majai Raja Guguk ima di parsar muatua ni lain ni awang boro nami apalan abastang ditikyon. Disalani abang boro rohami songon patuduon tolong nami ladoh dai marhabut ni roha di parding ni lain nami. Tapi yang nami itu tuhatta ang giat masude keluarga na tininggal hon ni amang boro nami lain nami. Totong matarapul jala totong masih gajang umur jala di pasu-pasu tuhatta. Itong masalah rohan nami amang boro dia rohamuna marga silain dia mangodopi ulot dari bagasa sadarion asa song ni dok ni tetua matudon nami da pula ni sebagading madolok na pangiriman oras gabi mau saluhut da raja silain totong ma diramoti Tuhan. Oni mamang boro sesuai tong raja tah nabodari songon gatini tangyang nami bagi dogodang mahami itu asa pasoba johami tomat tapardinggan basai asang giat dulot ta sadarion ina manguduti ta satu na ujungi penon satu tong mahita diramoti Tuhatta. Di salani amang boro na mangidogodang mahami langsung di pan musik nami. Gabi. Baik kamu majolo kodang soba-sobay asa ditang. Kodang mulai. Langsung ni Mario kami tomat tapardinggan basa pasat tayo majolo soba-soba na bat tapardinggan basa tong di pasu-pasu saluhut na sude keluarga yang boro nami di bagas seperti kino. Baik makadong soba-sobay. Mulate mari tuhatta biar nauli ning di parsorma tuan yang boro nami apalagi tikyon amang boro pangiduan nami nian asa tiara batong panggabian ter parahurasa tu saluhut na pinopar yang boro nami on. Apa satu nami tu soba sama ngaliat tami tu amang boro molotung peraboni ulus nami na pe tuhamu saluhut na paparan yang boro nami las marahan. Ini mana par musik nami? Baik masa tahun nami ma lihat nami tu saluhut na perkelengan nami. Baik kamu mana berpusi?
ma di tuhatta sa manauli sa manaringgan pasu-pasu nami tuhamu saluhutna pinoporni opuan redison tuhat taman nama sumasu hamu saluhutna dibaca matuang kedua. Mauliate dituhatta, mauliate dihita saluhukna. Dihamuna silain namar hamarangi. Hami sian hula-hula muna, pasahaton mauliate tu hamuna, didos miro hamuna. Mangulahon, ulautta, ulahon, saur matua, apala ditikyon. Sedama rohamuna, padibuhimun pinoparni layanamion, asatong las rohanami, barita nauli mabigi barita nenenggan sian hamuna tutiki ari nanengro. Songoni diho ito mertema ho di saurma tuam sadarion sude ro madapot toko madokon uli dengan ulaon di sadarion. Sibuat tangyang maho tu sude pinoparmu sibuan poda maho tu anak konmu dohot paromaimu pahopum sibuan las niroha maho tu sude dongammu nama tua liam poda nauli poda nadenggan tu sude aka nama kaholong ho aka na holong roham dohot aka na kurang denggal turham asalas rohani hami hula-hulam pasah ma aka nauli aka nadenggan parmu, tu pahopum, tu parobanmu, tu helam, asa gajang umurmu, tong di bagasan hai pason. Tang yang nami itu, sedema roham, tu sude pinoparmu, asa uli roham, pabor haton, lai nami, tu inganan parsadokinan. Kepada boru nami, hela nami, teruslah bersatu di peninggalan Bapak karena kebersatuan akan membuat kami merasa bahagia hula-hula Raja Guguk. Pos dorohanami tuhamuna nasada rohamuna unang arong pagulut di paninggal honi lain ami. Mulu sada rohamuna hami be sian horongi hula-hula pangido tutuhan mauliate alani sadani rohamuna. Berbuat baiklah selalu, dimanapun kalian berada, siapapun yang kalian temanin, karena upah kebaikan akan kalian terima di hari yang akan datang. Jangan pernah takut berbuat yang baru. Kalau kamu salah berbuat yang baru, perbaiki. Kalau kamu lelah berbuat yang baru, carilah napas perbaharuan. Tapi jangan sekali-sekali menyerah. Mulu menyerah berarti selesai semuanya tidak akan mendapat perubahan. Hausi martuluma ditebak ni panaparan. Seleleng ma ibotokku mangulu dihaliangi akka poparan. Nibut but bane-bane ni baik tu sale-salean. Nunga tubuh diho itu anak dohot boru. Anak dapur jumai dohot boru na boy pausean. Balga tiang ni rumah, balga tiang ni sopo. Nunga gabe na tumua, seung gabe ma atong na oposa. Tangyak kong ma di bagasar roham, di tangyangmu, asa saur sude pinoparmon, asa mariaya las roham tutiki ari nadendro. Nibuat bulung niputik siap pusuna, hata noli hata pasu sian hami, tuhat tama namanggoki pasu-pasuna. Ima hata pasu-pasu siap kami horongi hula-hula, Raja Guguk melihat madihita terus semua. Mau lihat madihamu. Mulate ma di hamang muru nami, ima naboy siak kami hula-hula anak majar Raja Guguk. Berarti kenapa itu pasat tohamu ati adong neng si dohono muna tuhami mulihat. Mau lihat madihamu hula-hula nami Raja Guguk. Sesuai doh pakatan na udah ditunggu Raja neng sumatu pakatan na udah ditunggu Raja. Sonari mahamiro nang mendapotok kamu.
Pati Yang nami Bro. beka buma jogodang naho partusi. Songoni ma di hamu hula-hula nami Raja Guguk. Molotuk pe songoni nabuhi terpasahata mi di tikyon. Las maroham. Gabe Ang Bro, gabe Ang Bro. Di hobar tutungor rajata na budari. Las di soma rohami pasahaton jabar mangihut. Tu si Oli, pasahaton Ang nami patuduh uma. Nah, udah. Amang permusik nami peka majo musik na hobar tu si. Gini dong, gini dong, gini dong. Songoni ma raja nami partikeno pe pasahata ma tuhamuna. Mula tu gedang mau pasat tayo itu hamu raja yang buru nami raja silain dong ngabar bunga-bunga tutu tangan nami yang buru tung maselas rohan nami kami yang nami itu hatta anggia manita bay hatta pasu-pasu jale saya dong hamuna saluhuna so ni bang buru tung boras na pirpen na boy pasat tayo na kaning hamuna asa pirma tong poki balbal pasalongan pirma to di daun saluhuna luju-luju man ang akka so ni mata siya kami amang buru. So ni man yung musik nami, ala nang sigok, lon nami sa hula-hula nak majae, bayan damang ma situtio jelas padu ma tuha sahara. Raja Guguk, nasugut tiwudo hamuro sa bakas muna tuhutan namion. Ala radedo di patu bahatutus panganon. Mars panganon mahita. Baru nami. Baru nami. Ala nang mars panganon umum ma. Bagi hamu ma si panganon ini. Di hamu baru nami, baik kamu do among baru nami. Pasatamu ma si panganon ala acara Marsi panganon umum memahita. Molonga sikop pabuhamu. Di luar kada tua-tua. Di borunami, botonami, di luar. Pasatamu di luar. Neon, di luar. Di luaran. Oh. Nah, di luar. Buat tu luar. Oh. Sadang dapat ada berat. Kayak ini nama kasih lain. Sobok kamu. Sobok kamu. Dia dong. Asih bagi dulu, Waduh, orang. Macam mau di bagi-bagi dah. Ada yang kedua.
Jadi pinasa matu datu tuai dapat tamiang. Ada siapa tu sepanganon kon? Ay petihan lo kapit saya gua. Tapa hohom ma, tapa sadar hatta martangi yang mahita. Marulah hulak pasahaton hamalatun nami do hami tuho ali Tuhan di arianon. Di sude asido holong nilham nong tok tok pinasaha mutu hami. Boy hami tok tok Tuhan marahi pasun satu tikyon. Tulubobi may Tuhan imana nila musada aman holongi hami siat tonga-tonga ni keluarga nami. Boy mardala dingga satu tikon ulaun adat na pinukkan yung punami si julu-julu tubuh. Songoni ma Tuhan nangan non tu akka namangihut tuhoro pasahat tami sa hono majongjongi. Boy mardala dingga sahat na hupataru hami ama na holongi hami tinganan na parsatok kinani. Tuhan adorak suhulu di hami kaulon namin yang mga lagu gumahami amang nabasa. Rade si pangano sinumod di julu nami. Tuhan sian asin roham nagurang idok ku jalo hami. Adorak sohubang kami Tuhan pasu-pasu. Sama korong gogo di hami makoroh kahi paso tupa matang nami. Jalo matang yang doho ede-ede nahu pasahat kami Tuho. Holan mga sahon guarnya nakmu. Tuhan Yesus Kristus sihoko pami mauliate mariho. Amin. Si titi masih gopa holang las di rumah. Molo tuk songoni penatupa. Say gudang ma pinasuna. Marsi panganom mahita. Tes. Jabar tu papar radio putra Pusumidar. Jabar tu papar radio putra Pusumidar. Jabar tu papar radio putra Pusumidar. Jabar tu papar radio putra pada
Jabar Tupunguan nih PRSB Jakarta Selatan. PRSB Jakarta Selatan. Jabar Tupunguan nih PRSB Sejabotabek. Jabar tu Parsadani Boru Bere Ibebere. Boru Bere Ibebere. Jabar tu Huria Hagai Betebet. Huria Hagai Betebet. Tu Huria Hagai Betebet. Huria Hagai Betebet. Jabar tu Permusik. Jabar tu Paparadio Putra Puni Haronda. Puni Haronda. Jabar tu si matua ni boru mudi ka sana kina teh tu si Anifar. Mau lihat teh. Ima molo adong na urang akapan Jambaro radede behami siapuran dia situ patom haon. Mau lihat teh.
sama tu punguan ni, paparan ni opuda,